Koumanse? Aksion. Ale. Bienveni kot Babita. Mwa se Babita. Mwa enn make-up artist, estetisienn, nail technician, mo fer tou. Mo enn antreprenez, mo enn antreprenez, mo enn businesswoman. E enn ta dimoun inn fer request. Enn ta dimoun inn dir mwa, Babita, fer live. Nou anvi get twa, kouma to fer to makiyaz. To pe dir, Pinky? Non, de dimoun inn dir fer request sa. Non, enn ta dimoun inn demann mwa, Pinky, enn ta dimoun inn demann mwa fer live, inn dir mwa fer mo makiyaz, fer enn tutoring pou zot, fer enn tutoring. Be la, zordi mo vini avek enn tutoring. Cette émission vous est présentée par Mandiou. Aster, zot, la, kouma zot trouve mo fer mo lizie, tou bann ti zanfan, bann ti tifi, bann ti garson ki pe get mo video, pran zot ti karne ek note, parski mo pou donn zot enn ta bann tips, bann tips and tricks, ok, mo rate. Pinky. Wi, savedir, wi, zot, bann garson si fer makiyaz, wi. Ki kalite garson fer makiyaz sa, bann garson zordi? Zot, bann garson si fer makiyaz de nos jours, pa bizin abes personn, ok? Si zot pe kone, get enn devan zot, ena garson fer makiyaz, ok? Zot pe get enn la. Babita. Bon, aster next step, zot, nou fer Conjuring. Aster boukou dimoun pou demande se kwa Conjuring. Enn fim sa. Conjuring. Pinky! Conjuring, se samem bann tifi mete pou zot catfish bann zom. Anfet, mwa, kan mo ti fek divorse, mo'nn bien catfish bann zom, wi. Conjuring, se, kouma dir, se, li bizin pli fonse, hein. Zot pran pli fonse la, ek zot fer, kouma dir, zot fer zot figir vinn inpe 3D. Par exanp, mwa, mo met la, lor mo cheekbones, zot bizin paret, kouma dir, zot bizin bien snatched. To figir 4D, twa. Pinky, rann mwa enn servis, res trankil. Babita. Inn gagn komanter, Pinky? Wi. Nou get enn kout ki komanter inn gagne. Babita, to bien vilin. Pinky, blok sa insignifian la, pandan ki pe vinn koze lor live. Pa met foto, pa met foto, non, ni zot. Ki user sa, user 55, blok li, Pinky. Mo pa kapav blok li, twa, mwa sa. Blok li kanmem. Babita. Wi, mo ti pe rakont zot kouma mo'nn catfish bann zom apre mo divors. Ofet, mo pa ti enn make-up artist toultan, mwa. Me toultan, mo ti kontan makiye. Me kan mo ti fek divorse, kouma dir, pou feel empowered koumsi, lerla mo ti pe bien fer mo bann make-up, zis kouma dir, pou mo santi mwa bel, mo santi mwa, kouma dir, bien dan mo lapo. Ler kouma mo ti fini fer mo make-up, mo ti pe poste, mo ti pe poste lor Tinder, mo ti pe poste lor tou sa bann aplikasion ki ena la, mem Grindr osi mo'nn poste. OnlyFans. Wi, lerla kan mo'nn poste, e mo'nn gagn enn ta bann mesaz. Mo'nn gagn enn ta bann mesaz ki dir mwa koumsa, "Ayo, to bien zoli, nou zwenn, nou zwenn, nou zwenn." E efektivman, mo dir, be, mo pena rol. Nou zwenn. Kan mo'nn ale koumsa, bannla dir mwa koumsa, non, nou pa pou kapav kontigne, se pa, sa kout kan mo zwenn zot, ena enn problem. Sa kout mo zwenn zot, se pa akoz entel inn mor, zot pe bizin al boner, se pa, pa kone, larou inn plat, pa pe kapav vini. E apre ki mo'nn al kone, apre avek enn kamarad, so kamarad, so kamarad, ki aparaman so kamarad ti vinn lor enn date avek mwa, e kan li'nn get mwa, li'nn dir koumsa, mo pa paret kouma mo foto ditou, akoz sa li pa'nn vinn zwenn mwa. Pinky! Me we, se apartir de la ki mo'nn kone se kwa catfish. Babita. Ena la, ena, bannla pe like mo la. Zot bizin double tap, hein? Double tap lor lekran pou like. Kifer dislike selman? Dislike, ale bon, dislike. Non, dislike, sa pa kontan. Non, dislike, savedir dimoun inn like, Pinky. Babita. Mo fer enn ti dirouz vinn la. Tir lor moustas, tou. Mo pena moustas, Pinky, mo fer wax. Nou tire la. La, la, la. Vwala. Zot, se enn de mo bann meyer prodwi ki mo'nn amene. Mwa mem, mo'nn amenn sa, hein, mo'nn amenn sa depi Turk. Se enn bon rouz a lev, zot. Si zot interese pou pran li, zot kapav pran li. Lasinn sa, hein, Lasinn. Non, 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 sorti Turk sa, pa, sorti Turk. Si zot anvi pran, zot avoy mwa mesaz. Lerla zot kapav pran. Mwa, mo extra kontan, mo servi sa toulezour. E vwala, zot, sa se sa mo tutoring. Mo espere zot inn kontan mo live. Tutorial, dir sa. Tutoring. Tutorial. Tutoring. Tutorial. Samem! Babita! Non, zot, non, me avan mo fini mo live, mo ti anvi dir zot enn zafer ki le 11 avril. Le 11 avril pou ena enn spektak Trianon Convention Center. Ek mo pou laba, mo pou laba kom make-up artist, mo pou laba kom special guest, mo pou laba kom, koumadir mwa, mo pou fer ouvertir, zot pe konpran. Be, nou zwenn laba, vous êtes le 11 avril. Aste zot tiket, hein. Aste li online. Be wi, mo ale aster, Pinky fini, nou fini, nou terminn live la. Wi, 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 cut. Babita. Bon, mo'nn sey tou, nanye pa pe marse, sel lespwar ki mo ena, se sa. Tay, sa fer lontan mo pa'nn degourdi mo lazam. Bonzour madam, mwa se Zeni GPT. Mo pa la pou exos ou swe, mo zis kapav reponn ou bann kestion. Ayo, be les li, pa servi nanye, mo ti bizin ou exos enn swe, mwa, retourn dan ou lalanp souye la. Non, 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 tchombo, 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 tchombo. Relax, relax, pourquoi tu stresses? Ki kestion to ti pou poze? Ki swe to ti ena? Bon, mo ti anvi enn takas pou mo kapav fer shopping pou Eid. Me sa li sinp sa, to pa bizin takas pou fer shopping pou Eid. Si sa kot Manjoo, kot Manjoo ena le Eid Mega Sale. To pou gagn enn ta zoli promosion lor enn seleksion prodwi. Prodwi deko, rido, dra, prodwi dantretien pou lamezon. Bref, kot Manjoo ena zis tou e sirtou zot an promo. Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.